I am the best. Fi ydy'r gorau. Fi ydy'r gorau. Fi ydy'r gorau. He is the worst. Fo ydy'r gweitha. Fo ydy'r gweitha. Fo ydy'r gweitha. Where is the nearest hospital? Lle mae'r ysbyty agosa? Lle mae'r ysbyty agosa? Lle mae'r ysbyty agosa? Welsh isn't the oldest language in Europe. Dim Cymraeg ydy'r iaith yna yn Ewrop. Dim Cymraeg ydy'r iaith yna yn Ewrop. Dim Cymraeg ydy'r iaith yna yn Ewrop. He is the tallest in the family. Fod i'r tala yn y teulu. Fod i'r tala yn y teulu. Fod i'r tala yn y teulu. What is the longest river in Africa? The Nile or the Congo? Be di'r afon hir yn Affrica? Y Nil ta'r Congo. Be di'r afon hir yn Affrica? Y Nil ta'r Congo. Be di'r afon hir yn Affrica? Y Nil ta'r Congo. Cadair Idris is the highest mountain. Cadair Idris ydy'r mynydd ucha. Cadair Idris ydy'r mynydd ucha. Cadair Idris ydy'r mynydd ucha. I am the most modest person in the universe. Fi ydy'r person mwyaf diemhongar yn y bydysawd. Fi ydy'r person mwyaf diemhongar yn y bydysawd. Fi ydy'r person mwyaf diemhongar yn y bydysawd. Who is the funniest man that you know? Pwy di'r dyn mwyaf doniol ti'n nabod? Pwy di'r dyn mwyaf doniol ti'n nabod? Pwy di'r dyn mwyaf doniol ti'n nabod? Everybody know that La Paz is the highest capital city in the world. Mae pawb yn gwybod mai La Paz ydy'r brifddinas uchaf yn y byd. Mae pawb yn gwybod mai La Paz ydy'r brifddinas uchaf yn y byd. Mae pawb yn gwybod mai La Paz ydy'r brifddinas uchaf yn y byd.
I thought that the largest city in the world was Tokyo. O'n i'n meddwl mai Tokyo oedd y ddinas fwyaf yn y byd. O'n i'n meddwl mai Tokyo oedd y ddinas fwyaf yn y byd. O'n i'n meddwl mai Tokyo oedd y ddinas fwyaf yn y byd. I am sure that everybody knows that Canada is the largest country in North America. Dwi'n siŵr bod pawb yn gwybod mai Canada ydy'r wlad fwyaf yng Ngogledd America. Dwi'n siŵr bod pawb yn gwybod mai Canada ydy'r wlad fwyaf yng Ngogledd America. Dwi'n siŵr bod pawb yn gwybod mai Canada ydy'r wlad fwyaf yng Ngogledd America. I think that you are the tallest in the room. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r talan y stafell. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r talan y stafell. Dwi'n meddwl mai ti 'di'r talan y stafell. Everybody knows that I am the most modest person in the universe. A pawb yn gwybod mai fi ydy'r person mwyaf di-ymhongar yn y bydysawd. A pawb yn gwybod mai fi ydy'r person mwyaf di-ymhongar yn y bydysawd. A pawb yn gwybod mai fi ydy'r person mwyaf di-ymhongar yn y bydysawd. Is Ivanka the younger daughter? Or, is Ivanka the youngest daughter? Ivanka ydy'r ferch ienga. Ivanka ydy'r ferch ienga. Ivanka ydy'r ferch ienga.